«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Деловой. Эшлекле. Деловой обед. Эшлекле осрашыу. Деловой обед. Эшлекле осрашыу. На деловой обед и ужин главы Башкирии с президентом Казахстана потратили 7,5 миллионов рублей. Башҡортостан башлығы менән Ҡаҙағстан президентының эшлекле осрашыуында төшкө һәм киске ашауҙарына 7,5 миллион һумлыҡ сығым киткән. На деловой обед и ужин главы Башкирии с президентом Казахстана потратили 7,5 миллионов рублей. Башҡортостан башлығы менән Ҡаҙағстан президентының эшлекле осрашыуында төшкө һәм киске ашауҙарына 7,5 миллион һумлыҡ сығым киткән. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».